Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Maebong dimanapun berada. Sahabat Maebong, ya kabar duka anu sangat mengiris hati ya. Diberitakan. Jadi beritanya begini. Ada seorang ustadz kiai ya. Dia itu ajengan, dai kondang, tukang ceramah, suka manggung kemana-mana. Yaitu bernama Kiai Haji, bahkan ya Kiai Haji Muhammad Saiful Lutfi, pimpinan Pondok Pesantren Najmul Huda ya, yang beralamatkan di Kampung Cikondang, RT nggak perlu disebutin lah, pokoknya mah Desa Cimahi, Kecamatan Cicantayan, Kabupaten Sukabumi. Iya, si pelaku nate melancarkan aksi perbuatan yang kesel kasih ajengan model gitu, itu mah lain ajengan atuh gitu ya. Akhlak setan eta mah jelema malah jelema lain setan, tapi akhlak setan. Kita lanjut. Iya, si ajengan brengsek teh manehanana teh melancarkan aksi perbuatan gitulah, tidak senonoh ya. Kabudak awewe melakukan perbuatan ya, penodaan, kurang lebih melancarkan aksi teh geus ka genep santriawati anu usiana teh 14 tahun 15 tahun ya, eger bulan-bulan lah gitunya. Aduh, tah di berbagai tempat deh dilaksanakeun teh. Astagfirullahaladzim. Termasuk di hotel, dibawa ke hotel. Modus nate naon cing? Si pelaku eta si ajengan edana gitunya. Manehna teh mengiming-imingi supaya dibere ijazah. Ijazah naon? Ijazah ilmu. Kamuridna teh gitu nyangke ku akang bakal dibere ijazah ya, ilmu laduni seperti gitulah. Pinter ngawasna bakal jadi ustazah seperti gitu. Terus mengelabui para korban teh dengan dalih memberikan naon ngaranna teh keberkahan santunan ti guru cenah majarkeun maneh bakal meunang kabarokahan tinu jadi guru, hirup maneh bakal manfaat, hirup maneh bakal maslahat seperti gitu. Tah ieu kasus teh geus lila kejadian teh dilaksanakeun ku manehna teh ti tahun 2002 hiji. Nah, ditutup-tutupi we gitunya ku pihak pesantren teh. Jadi padahal geus arapaleun gitunya kan ditutup-tutupi. Nah, si para korban ieu diintimidasi, diancam, ditekan supaya naon, supaya henteu speak up ke publik, supaya teu ngabeja-beja gitu. Dengan alasan merusak citra pesantren. Bahkan si pihak pelaku pernah mere duit sebagai bentuk permintaan maaf, tapi kan si korban eta menolak. Keluarga korban ada atuh harga diri eta mah gitu kan, henteu tarima. Tah sempat melapor si pihak korban teh ke pihak kepolisian tahun 2023, tapi pelaku eta masih berkeliaran, henteu ditewak. Si Muhammad Saiful Lutfi teh teu ditewak, ataupun Kiai Toronton lah ya, pernah ka dia oge diondang gitu nya, suka teh gitu. Maksudnya diondang ke daerah Cianjuran, ka dia daerah Kadupandakan. Kiai Toronton eta teh pernah diondang. Geus itu asing jelemana mah orang Sukabumi. Ustad kondang selalu diondang ceramah ya, acara-acara peringatan hari besar seperti Maulid Nabi, Isra Mi'raj, peringat perayaan nikah seperti gitulah. Iya, jelema teh edan gitunya. Mun aya hareupeun hayang neul da etana beungeutna gitunya. Astagfirullahalazim. Sabar. Tah ieu entong dicontoh. Ulah diturutan omat para santri-santri. Abdi oge khusus nasim abdi umumna kasadayana para santri. Entong nepikeun ka kitu kalakuan teh, bila mana anjeun jadi kiai jadi ajengan kudu bisa menjaga hawa nafsu. Ulah nepikeun ka perbuatan teh, nepikeun ka kitu. Ngeunahna mah ngan sakedeung. Pagawean kitu teh sakedeung. Ngan saukur 2 menit 3 menit geus beres. Cenah cek nu geus kawin, nu geus rumah tangga sakedeung gitu teh. Tapi dosana ya Allah ya Robbadag erana sapapanyangna hirup di alam dunia era gitu, kacap si teh goreng si teh kalakuan bejat di akhirat komo langgeng salilana itu. Naudzubillah summa naudzubillah. Para kiai para ajengan omatnya aranjeun teh sing harade lain kaula sok sanajan leutik keneh mapatahan kanu jadi para kiai anu elmuna laluhur lain kitu. Ieu mah kitunya sasarengan we. Da atuh nu ngaranna sehat mati saha wae oge tarima lamun alus mah. Para kiai para ajengan, tolonglah jaga muruah kalian. Tolonglah
jaga kewibawaan kalian, jaga martabat kalian, kehormatan kalian. Jangan sampai kalian rusak oleh diri sendiri. Jangan kalian permalukan nama kiai, nama ustadz, nama ajengan, nama ulama yang berbuatnya satu, melakukan kesalahan. Karena ini dampaknya kepada sekian pesantren, sekian ajengan, sekian. Memang oknumnya satu, tapi anggapan masyarakat apa? Nah, kiai itu juga begitu. Gak beda jauh, kiai ini juga begini. Kiai itu begitu, apalagi santrinya. Astagfirullah. Ini yang ditakutkan, yang dikhawatirkan. Karena kan yang brengseknya itu cuma satu, tapi yang lainnya itu terbawa-bawa. Nauzubillah, summa nauzubillah. Untuk para masyarakat, kalian jangan menyamakan kiai, ajangan ustadz yang brengsek dengan kiai-kiai, ulama-ulama, ataupun ustadz-ustadz yang soleh. Ya, jangan kalian samakan. Tapi kalian itu harus hati-hati memasukkan anak, saudara, saudari ke pondok pesantren. Jangan salah. Jangan salah memasukkan. Kalian lihat-lihat dulu, kalian selidiki dulu, ya. Kalian perhatikan dulu seperti apa kiainya, seperti apa ustadznya. Kalian perhatikan. Karena pedofil seperti siapa tuh, Saiful Lutfi itu bisa ketahuan dengan cara apa? Dengan cara kita mencari tahu kepada santri-santrinya. Si santriatnya tanya, gimana nih kiainya, ustadznya, pernah suka ngobrol nggak di luar pengajian, suka ngajakin ngobrol nggak nih ustadznya. Bisa ketahuan itu ya. Nah, yang pedofil itu biasanya ustadznya itu, kiainya itu, dia berani ngobrol ataupun berani nyuruh-nyuruh kepada santriatnya, kepada santriwatinya. Carilah ulama, carilah kiai, carilah ustadz yang mendidik santri itu, yang menjauhi santriawatinya. Jadi ketika berpapasan, bertemu, itu gak berani ngajakin ngobrol, gak berani nyuruh-nyuruh santriawati. Hanya kenalnya itu ketika pengajian saja, ketika di madrasah saja, di umum saja. Tapi secara pribadi itu menjauhi. Carilah ulama, kiai, ajangan ustadz yang seperti itu, yang menjaga diri. Hati-hati kalian. Hati-hati jangan sampai memasukkan memasukkan anak ke pesantren yang seperti itu. Nauzubillah, summa nauzubillah. Allahu akbar. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Jika salah-salah kata, salah-salah penyampaian, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.